يقبرنا الله كلنا سوا. انا مطر TV واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. okay، so في هيدا الشيء thaisnackonline.com بعثوا لي Thai snacks، وانا بحياتي ايه ماكل Thai snacks، فانا قلت لهم ايه لانه كل شيء ببلاش كتر منه، فيلا. okay، لنشوف شو باعتين لي thaisnackonline.com. nice، enjoy علي. شو عندنا هون؟ في اشياء كتير غريبة بس كتير حابب جربها. okay، حبلش بهيدا shrimp chins snack tom yum. هيدا الشيء اللي هون مش عم يفتح الكيس، وقال شو؟ قال fitness، قال مش عم بقدر افتح كيس. okay، خايفان. I like it. راس القريدس هذا يمكن، ما بعرف شو عم باكله انا، انا وين؟ شو عم بيصير؟ تاو تونغ roller seasoned cuttlefish. شو يعني تاو تونغ؟ تاو تاو تونغ. okay، اخت اللي فاهم شيء. انت فت على مسمكه وسفقت هيك inhale كثير قوي، هيك صار فيها هلا. نكون صريحين معكم مع حبة الله، نحن اللبنانيين مش معودين على هالشيء. squid seafood snack، كلنا حوض بلا اكل اليوم. okay، ريحته افضل بكثير من هيداك. okay، شكلها بتجي مثل هاي. العمى كثير حرة، انا اكلت شايف شايف كثير صغيرة وحرة هالقد. شو هذا؟ rice cracker. I fucking love this, man. Original taste made with all natural ingredients, nutritious and delicious. It is delicious actually. Wow. This is amazing. أنا خايفين أجرب هالشي لأنه spicy flavor. شو اللي بيعملوا فيهم سوشي؟ كيف بيعملوا فيهم سوشي man؟ وين بدي رز؟ طب هو السوشي هون. okay، هاتركهم على جنب، بعمل شوية رز وبلفهم. So this is mackerels in tomato sauce, intense flavor. I'm going in. مثل الطون، ريحتها مثل الطون. okay، بدي شوكة. And I'm back. يلا يلا ولا العب يلا. You know؟ شوي هيك. بصراحة ما كثير حبيتها to be honest with you. okay، wow، في كثير snacks عن جد. Please check them out. thaisnackonline.com. نحطها هون شيء. thaisnackonline.com او هون او هون هيك افضل. thaisnackonline.com. You will get a free shipment from above $15, which is really good. And they bring it to the to your actually to your doorstep. Go ahead, check them out, show them some love. لأنه إنه wow، بعتوا لي كثير اشياء man. Pickled mustard green. The can just squirted on my hand. كبيس. هلا بلفها ساندويش. Real fruit bite, no artificial colors and suitable for vegetarian. Well, that's not me. مش مجفف مثل قمر الدين. I like it. Cool. Thai coconut roll, roasted sweet corn. Did you die? Let's see. Wow. Fuck me, that's amazing. ماني فجعان ابدا. في عالم تاكل تعيش، انا بعيش لاكل. Is something. Sandwich cookies filled with milk cream. Okay. Okay. It says here, if you like it, tell your friends. I'm not. I'm gonna tell my family. كتير عجبوني وكتير طيبين. It was really generous from you guys to send me this stuff for free. حدا منكم بحب يطلب هيك شيء، if any of you guys would like to order this kind of stuff, I will put their website in the description down below. Go check them out. Thank you guys for watching. If you like this video, thumbs up. Thank you so much for the 10,000 subscribers. Let's keep on growing together to 15, 20, 100, 1 million subscribers. And stay tuned for next week. I will be launching my website for teaching Arabic dialects. Now I said it. So stay tuned. Stay tuned. Stay tuned. Tell your friends and لك يقبرني الله.